Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara ulôn tuan banmandum peunonton YouTube Jambo Samlako. Bak uroe nyang beurbahagia nyoe, lôn tuan ka trok bak saboh daerah, bak saboh gampông Blang Tingkeum. Blang Tingkeum, keumukiman Lam Teuba, Keucamatan Seulimum, Kabupaten Aceh Besar. Di sinoe lôn tuan tamong bak saboh rumoh produksi nyoe hasil peurtanian nyang peureulée that tateupeue lé geutanyoe, yaitu nyoe hase bumoe Aceh, reumpah Aceh, yaitu kunyét. Ya, jadi kunyét nyoe di sampéng jeuet keu makanan dalam rangka takhanuri, peue mantong tamasak, nyoe kunyét wajéb na. Dan kunyét nyoe di sinoe deungon keucerdasan dan na peumikiran-peumikiran kreatif dari sidroe ureuëng geutanyoe geuproduksi, sehingga geuboh nan Aslam Aceh, yaitu asli Lam Teuba Aceh. Alhamdulillah, Allahu Rabbi yang Maha Suci, Maha Kuasa. Syedara-syedara lôn tuan di nanggroe Seurambi, na informasi dari Lam Teuba. Nibak uroe nyoe di lôn hai akhi, nyoe lewat seuni sastra budaya, na bacut hajat meuhat promosi, peunteng han sakri keu tanyoe dumna. Kareuna di Aceh bereh han sakri, le hase tani sinoe Lam Teuba, leubeh-leubeh lom kunyét cit gét han sakri, nyoe tapeuduli tamong beulanja. Nibak watée nyoe lôn nyoe hai akhi, ka lôn jak uhi hayeue lagoina, di sinoe na geupeugon produksi kunyét hai akhi sinoe Lam Teuba. Gampông Blang Tingkeum hayeue han sakri, nyoe sidroe ureuëng hai abi that bijaksana. Óh geukalon kunyét gét that han sakri, laju geuproduksi lagée nyoe cara. Nyoe pat na meusen takalon dali, mulai hai abi yoh phon-phon dilée nyan cit meusen hana. Mantong geutumok-tumok ngon lusong, lom geutôb ngon jeungki, wahé akhi jinoe ka jaya. Óh lheueh nyan keumasan kunyét nyoe hai abi, meumacam taeuhi jinoe geupeubloe ka. Ka lheueh geujak jok bak supermarket dan swalayan ka lheueh geubagi. Nyoe geupromosi hasil alam Lam Teuba. Nyoe lagée nyoe model keumasan rakan dan ahli. Hayeue han sakri nyoe mangat tarasa. Adak neuboh lam gulée, tan ré hai abi, mangat han sakri lagée nyoe rupa. Na cit dalam plôk ka geujok hai abi, mudah han sakri kunyét nyoe syedara. Óh lheueh nyan lom lagée nyoe tabuka abi, taboh laju lé lam gulée gata. Óh lheueh nyan lom meunoe ban rakan dan ahli, nyoe ka geuproduksi beumacam rupa. Nyang peureulée teupeugah bak peutani-peutani di dalam neugri peunteng lagoina. Nyoe hase alam beujeuet taproduksi, walaupun caplik, walaupun kunyét syedara, atau halia beutapeuduli, jeuet neutanyong kri laju beusigra. Nyoe kheueh peunteng that meuhat dan ahli bandum famili syedara lingka. Nyoe tarong taolah cida han sakri, lagée kunyét nyoe hai abi ka jithée u luwa. Di sampéng taboh lam kuah gulée lom lagi, jeuet hai abi keu ubat peunawa. Peulom sakét lambông kadang hai abi, angén sigoe-goe akhi, that cok lam dada. Óh tapajoh kunyét cit gét han sakri, beuneupeuduli nyoe ubat peunawa. Étnoe keu ca-e rawé lôn akhi, jinoe hai abi tadeungoe cara, pakiban cara phon geupeugöt, cara geuproduksi kunyét nyoe hai abi, luar biasa. Nyan syedara ulôn tuan banmandum, lôn ka trok keunoe ka lheueh tameuca-e saat nyoe dalam saboh produksi nyang paleng jroh, yaitu aslam. Ha, jadi asli lam teuba nyoe saboh produksi kunyét, ya, nyang peunteng that-that bagi geutanyoe banmandum. Pakiban seujarah jeuet udeb saboh produksi kunyét, nyoe tatanyong langsong bak ureuëng nyang produksi nyoe. Bang Sulaiman geutanyoe, gampông Blang Tingkeun, keumukiman Lam Teuba, Keucamatan Seulimum. Jadi nyoe tatanyong pat phon Bang Sulaiman na timbul atau ingin memproduksi kunyét nyang lagée nyoe rupa hasil nyang na di Lam Teuba. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan lôn M Sulaiman, lebih dikenal dengan Pak Aslam. Pak Aslam. Jadi, awai kamoe mulai usaha nyoe 2015. Oh, 2015. 2015. Terus, 2015 nyan mantong kamoe memproduksi dengan manual, dengan secara, apa ke, secara alami. Jadi hana pakai mesin. Abéh nyan pakon kamoe mulai, karena takalon di Lam Teuba nyoe ureuëng-ureuëng jamé nyang teupike Lam Teuba kon hal-hal nyang jroh. Jadi hal-hal rupa laén, sehingga kamoe ureuëng Lam Teuba merasa terisih, merasa teupék. Ya, betul. Nah. Lam Teuba sang cit nyan. Jadi, meucoklah inisiatif dengan berkat dibantu oleh Doktor Natalina Kristanto yang mantan Kepala Puskesmas di sinoe. Jadi gobnyan beri motivasi kepada kamoe di sinoe. Kebetulan yang sambot jih lôn tuan. Jadi dalam hal nyoe kamoe di awai memproduksi kunyét nyoe, sangat-sangat, apa tu? Sangat-sangat terbatas. Terbatas. Tapi alhamdulillah dengan berkat mungkin dukungan pihak-pihak lain, ya, sehingga insya Allah kamoe ka jeuet meupeugét kemasan dalam bentuk lagée nyoe. Lagée nyoe rupa. Ha, cuman, dalam hal nyoe, lôn ulang bacut treuk, kamoe seubeutôi jih kepingin aneuk-aneuk muda yang lain untuk bisa bergabung atau bisa jeuet buka usaha lain selain kunyét. Dan malah jeuet cit untuk kunyét, jadi sama-sama tapasarkan. Ya. Pakon, dengan sama-sama taban nan lagak Lam Teuba, insya Allah Lam Teuba akan tertanam dengan hal yang negatif, kamoe ke positif. Ya, karena lôn kalon memang di sinoe selain kunyét ada halia pun kok. Ya. Halia, hasil-hasil produksi leubeh göt tanoh. Betul, betul. Nah, jadi nyoe juga pihak pemerintah na geupike tentang produksi droeneuh. Betul, mungkin pihak pemerintah, insya Allah ada nama geuteupeue, pasti geujak saweue. Lheueh geujak saweue mungkin na butuh proses. Ya. Butuh proses misal apa yang akan diberikan terhadap ke kamoe, kamoe usaha-usaha kecil menengah nyoe. Cuma mungkin untuk insya Allah pasti na. Ya. Yang penting tanyoe usaha. Ya, harus dari tanyoe beutôi jih. Ya. Jangan bèk terlalu mengharap le kepada pemerintah, karena pemerintah tanyoe apalagi Aceh Raya, rayeuk that. Sehingga maksud na yang emergency yang harus pemerintah teumike. Jadi yang ubit-ubit bah teumike tanyoe, yang rayeuk tanyoe pemerintah. Ya. Nyoe keuh nyang penting syedara ulôn tuan, nyoe keuh ka tadeungoe langsung bak gobnyan. Jadi meunyoe takalon sertifikat leupah le ka, bahkan gobnyan ka menjadi narasumber di meubagoe daerah nyang ka ihôi, ya. Insya Allah. Termasuk Jakarta dan u Thailand. U Perlis Malaysia pernah ikut pameran. Pernah ikut pameran. Betul. Kemudian? Kemudian ke Jakarta sering. Jadi, tanyoe tabuktikan kon deungon nyang laén dan bisa ke Jakarta. Ya. Deungon kunyét cit tajak u. Ya, meunan syedara mandum. Nyoe meunan cit lôn tuan Cik Made Aus, lôn tuan giat-giat mempromosi segala bentuk pariwisata Aceh dan produk Aceh nyoe hana geuyue. Baik neupiké nyoe ya endorse atau nyan hana. Nyoe secara kebetulan karena pakon, nyoe menjadi motivasi bagi geutanyoe banmandum nyang bahwa hase alam nyoe jeuet takeumas. Nyan, takalon di gob, tibak bak kayée peuet macam jih pot boh. Bahkan tanyoe kunyét mantong hana tateupeue produksi. Alhamdulillah, bak uroe nyang berbahagia nyoe tameulakée doa bak Allah Subhanahu Wa Taala, bukon di lam Teuba mantong, le di lam-lam laén, hase-hase produksi nyoe beujeuet takeumas. Tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, kunyét nyang na di sinoe, beudiproduksi dan ditampung lé pemerintah, beujeuet tapeubloe u luwa nanggroe. Lôn rasa untuk tapeumakmu rakyat Aceh hana jalan laén meunyoe kon tabantu peubloe produksi ata ureuëng Aceh. Nyan nyang penting that. Alhamdulillah, tuah meukeutôi gasien keu inoe, wahé syedara. Saboh liputan jamoe samlakoe, kamoe disinoe gampông lam Teuba. Di Blang Tingkeum wahé adoe, ka trok kamoe keunoe mangat lagoina. Bak produksi kunyét cit gét han bagoe, beudôh geutanyoe beusama-sama. Bék lé syedara taduek-duek keudroe, hase lam nanggroe peuduli beuna. Deungon na taproduksi hase lam nanggroe, óh gob bloe kana beulanja. Meunyoe taduek-duek mantong nyan sangong geutanyoe, gob dijak keunoe hase ka diba. Tanyoe nyang ureuëng sinoe gampông droe, wahé adoe meublek-blek mata. Deungon na acara produksi lagée nyoe, kunyét-kunyét ureuëng nyoe geutampong kana. Óh lheueh geutampong geubloe meukilo, óh meuton dudoe geuproduksi teuma. Inoe keuh rakan ca'e uroe nyoe, singoh lom adoe ho laén lôn.